1874 roku w Górach Czarnych odkryto złoto. Odnaleziono je w rezerwacie Dakotów. Doprowadziło to do masowego napływu górników i osadników do Doliny Yellowstone, czego Indianie nie mogli zaakceptować. Siedzący byk i szalony koń opuścili rezerwat i odrzucili ultimatum rządu federalnego. Rząd amerykański wysłał ekspedycję do obszaru Bighorn, aby spacyfikować zbuntowanych Dakotów. Pierwszą kolumnę w sile 1316 ludzi dowodził generał George Crook. Drugą, liczącą około 1200 żołnierzy, dowodził generał brygady Alfred Terry. Główną siłą uderzeniową kolumny Terry'ego był 7 Pułk Kawalerii pod dowództwem podpułkownika George'a Armstronga Custera. Składał się on z 32 oficerów i 718 żołnierzy. Trzecią częścią wyprawy była licząca około 450 ludzi jednostka piechoty pułkownika Johna Gibbona. Siedemnastego czerwca Crazy Horse, wódz Dakotów nad rzeką Rosebud, pokonał kolumnę George'a Crooka, zmuszając ją do odwrotu. Gibbon i Custer omijają szerokim łukiem Indian obozujących nad Little Bighorn. Custer przybywa do obozu indiańskiego 2 dni przed terminem. Nie wie, że przed nim jest około 10 000 Indian, w tym 2 do 3 tysięcy wojowników. Lekkomyślność i lekceważenie przeciwnika będzie go sporo kosztować. Custer podzielił 7 pułk na 3 części. 140-osobowy Marcusa Reno miał zaatakować obóz Indian od wschodu. Batalion dowodzony bezpośrednio przez Custera miał później zaatakować w sile 225 ludzi od północy. Trzecią grupę stanowił batalion pod dowództwem kapitana Fredericka Bentina. Stanowić miał rezerwę i ochronę dla taboru jucznych mułów. Niedziela, 25 czerwca 1876 roku. Reno zgodnie z wyznaczonym planem atakuje wioskę od południa. Custer ma zamknąć kleszcze od północnego wschodu. Indianie skutecznie powstrzymują kawalerzystów Reno. Coraz więcej Indian napływa na ten obszar walk. Dakotowie osiągają przewagę i oskrzydlają kawalerię i zwiadowców plemienia Arikara. Reno zaczyna się wycofywać pod presją Dakotów. Odwrót zamienia się w paniczną ucieczkę. Major Reno traci połowę swoich ludzi. Wycofuje się na pobliskie wzgórze i tam okopuje się. Custer nie widzi odwrotu Reno i źle ocenia sytuację. Wysyła posłańca z pisemnym rozkazem do Bentina. Chodź, duża wioska, szybko, przynieś Yuki, postscriptum przywieź Yuki. Custer atakuje wioskę przy brodzie w jej centrum. Dopiero teraz widzi jej rozmiar.
Indianie są gotowi odeprzeć ten atak, zmuszają kawalerzystów do wycofania się i ucieczki. Na północy odcinają kawalerzystów Castera od Reno i Bentina. Rozpoczyna się pogoń i eksterminacja Amerykanów. Kawaleria próbuje bronić się na wzgórzach Cohan i Calhoun, nazwane na cześć oficerów, którzy tam polegli. Indianie stopniowo pacyfikują obrońców. Custer Hill jest ostatnim punktem obrony. Szybki atak Indian jest okrutny. Żołnierze są mordowani i skalpowani, ciała okaleczane. Według indiańskiego wierzenia okaleczone ciało wroga skłaniało go do udania się w zaświaty w takim stanie. 221 ludzi Castera zostaje zabitych. Ocalał tylko koń Comanche, Millsa Kiowa. Grupa Johna Gibbona wraz z generałem Terrym przybywa na pole bitwy 2 dni później. Indianie zwinęli obóz i wycofali się na południowy zachód w kierunku gór Bighorn. Dopiero teraz kawaleria odnajduje ciała żołnierzy 7 pułku. Ciało Castera ma 2 rany, jedną w pobliżu serca, a drugą na skroni. Nie wiemy dokładnie, jak umarł. Jego ciało zawinięte w brezent pochowano w płytkim 30-centymetrowym grobie. Obawiając się powrotu Indian, pogrzeb żołnierzy był szybki. Ciała zostały pochowane tam, gdzie zginęli. Dopiero w następnym roku wrócili na pole bitwy, by odpowiednio pochować żołnierzy. Niestety dzikie zwierzęta zrobiły swoją pracę. Ciało Castera nigdy nie znaleziono, a jego pogrzeb w West Point był bardziej symboliczny. 2 braci Castera, Boston i Thomas, również zginęli w bitwie. Szkielet okryty kurtką kaprala został znaleziony na polu bitwy w miejsce prawdopodobnego pochówku Castera. Budzi to wątpliwość, czy podpułkownik został pochowany w West Point. Rok po bitwie Crazy Horse zginął w Fort Robinson podczas próby aresztowania, pchnięty bagnetem w plecy. Comanche koń Millsa Kiowa nigdy nie był dosiadany, brał udział w paradach 7 pułku. Opuścił ten świat w 1890 roku. W bitwie ginie 265 kawalerzystów. Liczba zabitych po stronie Indian nie jest znana. Legenda Last Stand z Custer Hill była pielęgnowana jako godziny walki. Indianie wiele lat po bitwie powiedzieli: to był szybki atak i masakra, która trwała 15 minut. Tylko 41 żołnierzy dotarło na Custer Hill.